Aadhaar card ni enrollment form ba correction form chung brekhe download khe lanai tini bo video so nailai na. Khe nrao gbangma brouh si ya kho khe ong tongmai ou, Aadhaar card enrollment form ba correction form chung brekhe download khe lanai internet bsing yo. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video so ang nrao no pah ha phnuhpai ye ri nai, brekhe chung Aadhaar card ni enrollment form ba correction form no sraha ni bsing yo chung internet bsing yo tuikhlai ye lamai. Khe phai di taoh wo chung nailai na. Aadhaar card enrollment form download khe nai ni baoh panda wo chung poila wo chini Chrome browser wo ma thanng nai, bo nrao nai nuh khna aini thing Chrome browser, khe nrao pho nrao ni janja ni Chrome browser khusa ri di, khe taoh ang bo no open mo click khe bo no open khe ri nai. Khe open khe ri ha. Open khe pai khe chung sama naising nai. Khe nrao bo search or type web address hingmo boro nrao soi di. Boro bodei khe soi di, boro soi di Aadhaar enrollment form hing soi di boro nrao. Khe taoh ang boro Aadhaar enrollment form hing soi ri ha. Aadhaar enrollment form hing soipai khe bo no search khe ri di. Khe taoh ang bo no search khe ri nai. Khe bo no search khe ri ha. Search khe pai khe nrao bo sahka thaoh wo nai nuh khna, punch line khrouh thaoh wo, boro nai nuh khna, Aadhaar enrollment correction or update form. Hing khe abo ni tola, jang bo tola pho nrao nai nuh khna bo second wo pho Aadhaar enrollment or update form hing tong. Khe boro nrao je thing yo pho click khe mai ou bo keni ni bsing. Hing khe nrao bo sahka thaoh ni boro click khe di bo Aadhaar enrollment correction or update form mo boro click khe ri di. Khe taoh boro ang click khe nai. Khe boro waiha click khe ri khe boro bung sasaoh download ong thanng nai, khe nrao nai nuh khna boro bodei khe download ong nai. Khe bo download again hingmo wo ang tre waiha click khe ri nai, khe bo download again hingmo click khe ri ha. Khe nai di taoh boro wo nrao ni Google Drive wo boro save ong nai, khe taoh ang bo no khusa ri nai bo just once mo click khe ye. Khe boro click khe ri ha. Hing khe nrao nai nuh khna boro wo taoh wo bo Aadhaar enrollment correction or update form bo taoh wo download ongkhouh ye phai ha. Hing khe nrao bo ma form no nrao print out kakhouh ri ye nrao bo no use khe mai ou. Hing khe bo Aadhaar enrollment form khe bukti bukti yo samung nang hing khe bo khe chung chini Aadhaar card no chung Aadhaar card ta snam yag nai phuh wo chung bo ma form no samung nang ou, bo ma form no chung la ye fill khe ni nang ou. Hing khe abo ni khui ye chung chini Aadhaar card wo correction ba update rao khe phuh wo pho chini Aadhaar card wo mungha suh mmung rao gothe ya, mpha mmung rao gothe ya, date of birth rao gothe ya khe ong phuh wo pho chung bo ma form no no chung la ye, bo ma correction form no chung fill khe ye ma ri ou. Hing khe nrao bodei khe ye sraha ni bsing yo nrao internet bsing yo tuikhlai ye lamai ou. Khe tre nrao bo no PDF file wo save khe ye toimai ou. Khe PDF file wo save khe nai ni baoh panda wo nrao bo sahka three dot wo click khe ri di. Three dot wo click khe khe bo download hing tong ou, bo download mo wo tre waiha nrao click khe ri di. Khe taoh ang bo download mo click khe ri nai. Khe nai di taoh boro wo download ong ha, download Aadhaar enrollment, boro wo PDF file wo khe ye download ong ha. Khe bodei khe nrao sraha ni bsing yo Aadhaar enrollment ba correction form no nrao nrao ni mobile smartphone bai tuikhlai lamai ou internet bsing yo. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna ye, brekhe ye Aadhaar card enrollment form ba correction form chung internet bsing yo lakhouh nai abo joto suh process rao no. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre buskang pho bodei samung chungma video rao no nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.